para program tongo. Hini sama se ano candidate o khakla rombo. Khakla romwi wansa masa buna naio. Bung sadi candidate ni. David Debbarma. Hingke ani dakro thangwi mana khaikha. Bongno, "Oi, botong khaiba nongno." Sagra di nong oro chwng je gothona nukha oro tabuk o sakham nogo phaiwi, aswk mar khe belai no bujakmani, khoroksa chakra sir. Bo bai patimung laikha bo. Belai khe selengma sinsa, tai condemn khaijaknai samung BJP ni torof theke chwng haino hai nukjao kha. Tini borokni je rajniti, hatred rajniti khai tongmani, belai khe sitramung, obono chwng strongly condemn khaio hai se. Khwna chini ha bubagrani program Ratanpuro wngnani thangwi tongo. Abono rwgwi chini party ni workers rok, warriors rok lamao flag kai tongmani jorao, lamao poster thepai tongmani jorao BJP ni gunda bahini o Ramchandra Ghat ni yawi kubuni phatarni, kubuni dophani borok rokno tubuwi da rok twilaijak, gudal rok twilaijak, emonki olongo rok twilaiwi, gulari rok twiwi tomong chamang tong kosong tongnai chini lukurokno pojonto se hamla rok khlaikha. Norok nongni media ni bisingtwi norok tisa khna je borok party bai kunu related kwrwi, abo hai borokno pojonto se borok romwi soprewi bukha khaklabo suklakha, je obo hai sitra selengmung je rajniti khai tongmani, obono chwng strongly condemn khaio, and taibo police proshasonno bo chwng strongly condemn khaio hai se. Tangwi hingkai je jagao police proshashan aswk daily daily bongni logi o duita tinta gari tongwi tongo, o police proshashan ni je gari rok borokno protection rwui Tiprasa rokno bwtharnani bagwi de kam khai tong. Chwng ma swngnai hai se. Police proshashan ni bwskango jodi obo hai wngwi tongmano, incidents wngwi tongmano, hwnkhe police ni chakri tongmani tamo lab? Je law and order swnwi Doctor Manik Saha bini under o tongwi tongo, abo tamo lab? Obo hai je incidents wngwi tongmani totally Tripura government ni failure hai se, and totally police proshashan ni bo failure. Karon police proshashan ni bwskango se je citizens of Tripura no obo hai khe attack khai tongmano, obo hai khe ottachar khlai tongmano, obo hai khe attempt to murder khai tongmano hwnkhe Government of Tripura, law and orders, Tripura ni citizens no tamo assure khainai? Saboni life no assure khainai? Tini obo hai borok thwi thang koma hai se. Jebabe olonga bai borokno sukakha. Tai ang borom gwnang David Debbarma, bini incidents no bo condemn ma khaio. Bo niji bo khoroksa borok abono mana khaina thangmani candidate twtwi kamchwlwi bokorong sotonwi buna naikha, da bai tana naikha hinwi chwng khwnao. Oboni rajniti de borok khainani bagwi uansugwi tong. Obo da sabka saath sabka bikas, obo da Bharat Mata ki jai. Je jagao Tiprasani bagwi vote sannani jora khai thangwi mano. Kintu kaisa Tiprasano nwng obo hai khe ottachar khaio, norok obo hai khe ottachar khaio, bwskangni salo oboni kwrak jobab manai. Chwng tini swk jora siring kai tongkho, hamjakmani bai bubagrani je principle, bubagrani lamano follow khaiwi still we love them hai se. But don't convince us, chwngno force ta khaidi, compulsion ta khaidi, chini je rup no change khainani bagwi hai se. Still chwng patience khaiwi, handle khaiwi, chwng police proshashan ni yago o samung rokno yapharnai, tai borok obono peace and harmony state o tubunani bagwi borok ma chaituknai hai se. Jodi obo hai violence no police proshashan bwskangni salo tabukni jorao control khaimaya khai Tripura rajyo o chwng Tipra Motha kintu hor swngri rwnai hai se. And chwng Ramchandra Ghat o jodi no Tipra Motha naikha hwnkhe hajar hajar warriors tongo. Anytime chwng koi mano. Kintu chwng hamjakma bai, chini patience bai, tabuk bo chwng David Debbarma borom gwnang no bo chwng hamjagwi koyo hai se. Nokni a hatred rajniti no yakadi. Norokni a baireni borok tubui attack khairi tonmani obono yakardi hai se. Rajniti no khainani hwnkhe development ni rajniti khaidi. Rajniti no khainani hwnkhe hamjakmani rajniti khaidi. Borokni kaham hamya taimo bachanani rajniti khaidi. Obo hai rajniti khaiwi kunu dino public ni bwkhao thangwi manglak hai se. And tini jebabe obo hai sitra wngkho khaikha, obono sara Tripura ni lukurok nuknani dorkar. BJP ni tomungno nuknani dorkar. BJP ni je samung sitrano saimanani dorkar hai se. Tamo se khlaiya tongkha. Tiprasani vote sano othocho Tiprasani hani odhikar no seknani bagwi nai tongo. TTAADC no swbainani bagwi tabuk Tripura Autonomous Territorial Council swnamna nai tongo. Roman script ni against kok sai tongo. Obo hai khe de borok rajniti khainai. Bwskango chwng obono koinai police proshashan, law and orders, borok neutral khe samung khainani wngthu. They should not go biased with BJP political party. Instead, they should choose to remain neutral and obono resolve ma khaina hai si. Hai khe chini thani kwbangma solution tongo, abo hai jate tangthu hai si. Belai belai khe hambai. Borok, norok tamo uansuk je abono butharnani chaitokjakmani de kwlai? It's totally attempt to murder. Je borok politics bai kunu related kwrwi, abo hai borokno je attempt to murder khaimani, obo belai khe strongly chwng condemn ma khaio hai se. Bororok, lukurok, tini obono twi naslejak, jolijak hai se. Nwng rajniti no khainani khe are hamjakmani rajniti khaidi. A bororok nono rida riprik buda bu. Borok to khwna Maharaj ni program phainani hinwi khwna borok khwnani program no lamsoknani bagwi flag kai tongmani jora, poster kaijak tongma jora obo hai khalai tongo. Tini chini raja Maharaj phainani nai tongmano borok tini je protirud khaina nai tongo, abono birud khaina nai tongo. Kunu dino bongni imang abo mukthang glak hai se. Bororok borongso taibo hajar hajar nongkhornai khwna, taibo jolimung phunukjaknai hai se. Chwng tabuk police proshasonni oro thangwi tongo, borokno bo chwng o kokno sanai, police proshason jodi obono handle khaimaya khai, let us handle hai se.